Pano Calo Part 3. Ulucelo, kuti fye mukwangufyanya kabili mu cipyu yapingula no mulandu aiti, Cibulu kumo kwine no lupwa lwakwe lonse bali no kufwa, kabili no kwipaiwa umo umo. Nakulabansapo fye ubushiku ntemenwe paipaiwa umo, ifyo fine mpaka bakalobe. Lelo line uwakwipaiwa ni Cibinda, Cibulu. Ubushiku bumbi ni nina, bumbi ni citi, elyo na bambi bakalekonkapo. Batwaleni mu cifungo, emo balelolele mfwa yabo. Kwi sano kwali umuntu umo ni Nkoma-matwi, eo ne mfumu yatemwishishe ukutuma ku fikalabene, pantu alicincile, nangu ashaletesha. Ne fintu ifingi ifya malila eo yalepela ukucila pali bambi. Uyu wine Nkoma-matwi eo yatumine no kwipaya Cibulu. Yabikapo no muntu umbi umutuntulu, ishina lyakwe ni Kampinda. Aba bantu babili, Nkoma-matwi no mutuntulu Kampinda, basenda Cibulu ku mpanga ku kumwipaya. Bafika pa ncende intu basontele ukwipailapo Cibulu, batala bamukaka amolu na maboko, elyo bamukaka na akasalu pa menso ka cilundu, pakuti emonako uko isembe lilemufika pa mukoshi. Pa nshita ilya ine bacili baletabataba, akoni kafuma na ku fimuti, kaisaikala pa musanse nge fi. Ako akoni kasosa akati, “Mwiipaya uyu mwana, takwete mulandu. Uuleipaya uyu mwana aleshala ne sha pa kubeya.” Kampinda wena ico wa matwi aumfwa, Nkoma-matwi ico wena na kale tomfwa, taumfwile mashiwi ya koni. Kampinda atalukako no kutalukako ati eya, awe kanshi ine tata nshaipayeko, uyu wine kaepaye akashale ne sha pa kubeya, nao akatale akashameko imfumu yamutemwa muno. Kampinda umutuntulu asempukako no kusempuka, aiminina na filya Nkoma-matwi aleka na kwi sembe, aipaya ulya mwana patalala. Apopene umutuntulu Kampinda aumfwa umutima wakunta na mu matwi mwatendeka no kupoma. Akoni nako kasokoloka, aumfwa kasosa akati, “We waipaya umwana ni we, te Nkoma-matwi iyo. Imwe mutila Nkoma-matwi e ushumfwa, mona nobe wine kanshi taumfwa. Nomba wikatishe fye, apo taumfwa kanshi ukutampa lelo line wakulaumfwa, nomba wikatishe fye, ifyo wakulatesha fyonse fyobe weka. Ninkweba nati lekeni umwana, iwe utesha kuti webeko Nkoma-matwi ku minwe, amulesha nakalya. Ifyo wakulatesha wilashimikilako bantu nangu umo, ilyo ukasosa ninshi e mfwa yobe apo pene.” Cilya Kampinda ati emye akanwa epushe akoni bwino bwino, kaima kapupuka kalubila na mu miti mu mitengo. Pa kashita ako kene umuntu umutuntulu ulya Kampinda aumfwa ubutuntulu bwakwe bwacila mu cipimo ca butuntulu, atendeka ukumfwa fyonse ifyo utuni tonse tulelanda mu mpanga, atampa ukumfwa ifyo inama no tunama tonse tulelanda, utushishi no tupaso tonse aletesha ilyashi lyatuko, amatwi yakwe yacilukuluka fye ukupuluka. Mu nshila pa kubwelela ku mushi, aumfwa akapaso mu mbali ya nshila kaleeba akabiye akati, “Iwe cine cine tawakwata amano yene yene. Bushe cinshi utila nga wamona natolokela uku nobe wacampukila kumbi? Amano yobe yaba fye kwati mano ya fibantu kutumpa.” Akabiye akati, “Awe mwandi cine cine iwe walinsuula sana. Bati? Pa kuninganya amano ku mano ya fibantu fya pano calo, bushe cine cine ifibantu fyatumpisha filya efyo wingampalanyako ine? Akanankwe akati, Ifyo watumpa filya fine nge fibantu na nomba line fimo ifi filepita mu nshila fibili ifi. Umuntu pa kumfwa ifi apapa sana, nomba apapila fye mu mutima. Bafika mu mushi bayasamba no muti elyo bayatoota na kwi sano abati twalinganya filya fine mutwebele mukwai. Elyo Kampinda aya pa mwakwe aikala pa lukungu alatusha. Amone nkoko shili mwisamba lya butala nashilala. Ico mwifunto namutalala bwino bwino. Umwaice umo aisapita pepi no butala, mukolwe amusonta ati e uyu mwana. E uyu mwana. E uyu mwana aikete Cisafwa wandi, amunyonga no mukoshi, amwipaya, amutwala na ku banankwe balamoca, bamulya no kumulya. Inkota imo aiti, kabili aba bana ba muno mushi ni nkakashi sana, kabili ba lufyengo, nga ni uyu wine umwana alepita mubi nganshi, te pa kapumbu. Kokoliko! Apo ekele ati, bushe mwa, ine namwene shikulu wesu uwatuteka citi aisatwikata no mukashi wandi atutwala ku mwenu ati naleta amafuto. Fwe twaleti ni mwane e waipeye Cisafwa kanshi teo? Mukolwe ati awe ni ulya mwana ulya e wacitile ninshi tulemonako na menso. Kokoliko! Kanshi ine nkabwelelamo ku mwesu. Ishibiye shimbi ashiti, ukaichusha fye, bakakubwesha kuno kwine. Bushe abantu nabo balikwata amano yene yene? Iwe kuti upelele wikele fye kuno kwine. Ngefyo nga ukafyuke imiku ibili bakakwikata fye bakakulye. Umuntu apo ekele aumfwa fyaingila na mu matwi, no mwenso wamwikata, nomba teti asose nangu kamo ku bantu. Asuka umwina mwakwe na Mukonda aisa balalanda fye fimbi ifya bantu. Ulucelo imfumu kabili yasonta Nkoma-amatwi na Kampinda wine ati, Bane lelo sendeni nyina kwa Cibulu nao muye mulinganya filya fine bane mwacitile mailo. Kampinda apa kukanina pabula, ifya kusosa pa kukana fyayafya, kabili camupele no mwenso, pantu aletontonkanya ati lelo lyena icilemfikila cilendya fye. Ukwima kwena aima ukwabula ukuti atemwe. Baya fika pa ncende iyasontelelwe, Nkoma-amatwi atampa no kukaka nyina kwa Cibulu, ninshi Kampinda aletontonkanya umwakuti apusushishe uyu mwanakashi, kabili ukumupususha ukwabula ukuiletelela ku mfumu. Nomba inshita nayo yacepa tekuti umone ukutontonkanya bwino no we sembe napambula. Kuti fye cilya cine Nkoma-amatwi ati nomba nkome, Kampinda amusakatila fye pa mubili alamulesha no kumulesha ku fishibilo fya ku maboko. Nkoma-amatwi aiminina fye ne sembe mu minwe, asakamana no kusakamana. Wena mu mutima ati nalimo nati ndufyanye ifisosele mfumu. Wena ati nalimo imfumu taisosele kwipaya mwanakashi, e ici uyu endesha pantu wena mutuntulu alatesha. Nyina kwa Cibulu bamubwesha ku mushi umutuntulu. Imfumu yaya papa sana, yafulwa no kufulwa pa kumona babwesha uwa misoka umutuntulu. Cinshi mwabwesesha uyu mwanakashi umutuntulu? Kampinda ati kanabesa ine nindota ku tulo lelo ukuti aba bantu balingile fye ukubateka ubusha, balebombele mfumu. Mona we mfumu, nga twabepaya, tatwakaliilepo nangu kamo pa mwana obe. E ico mukwai twati tukayeipushe mfumu nga icili cilefwaikwa kubepaya fye. Imfumu yatontonkanya elyo yati, Cine cine mwandi ico wasosa kampinda calungama, aba bantu natuleke fye babe abasha. Bakulabombe milimo iyakosa mpaka ne mfwa shabo. Nomba kwena umo nga alwala aleka ukubomba imilimo, wena ninshi kumwipaya. Kabili bakulaikala mu cifungo pe, emo bakulafuma pa kuya ku milimo. Banyina kwa Cibulu baya na filya batota, bayaula na kapondo. Elyo imfumu yatuma abakuyafumya bambi mu cifungo, ise ibebe ifyo caba. Baisatota bonse, abanakashi bayaula no tupondo, abaume bakuusa no tulefulefu panshi, elyo babasenda bonse kabili baya bengisha mu cifungo.